Беслӕны 13 ӕргом бинонтӕ фатер самал кӕнынӕн, хӕдзар саразынӕн райстой паддзахадон ӕххуыс. Сертификаттӕ сын радта Рахизфарсы районы сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан. Социалон ӕххуысы фадӕттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрджыты ӕнцонвадат ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртимӕ цӕрӕнуӕттӕ ӕххӕст кӕныны паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Сертификатты бӕрц у 660 сомӕй 1 300 000 сомы онг бинонты хыгъдмӕ гӕсгӕ. Бинонтӕ ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕдӕй нырмӕ сын фӕзынд сывӕллӕттӕ дӕр. Сӕйрагдӕр ацы хъуыддаджы уыд, цӕмӕй бинойнӕгтыл 35 азӕй фылдӕр ма цӕуа. Ныридӕгӕн ма Рахизфарсы районы социалон ӕххуысмӕ рады лӕууынц 166 бинонтӕ. Тынг ӕхсызгон нын уыди. Нӕм фӕдзырдтой, мӕ нын загътой, 11 сахатмӕ ӕрбацӕуын нӕ сертификаттӕ райсынмӕ. Мӕн ӕрбацыдыстӕм, мӕ хӕдзарыл хӕнынмӕ хъавӕм. Рӕстӕг дӕр ӕрцыди, мӕ хӕдзар дӕр хъӕуы, бынат дӕр нӕ хъӕуы, ӕртӕ лӕппу нын и, мӕ нӕ уымӕй куыд. Поздравили. Раарфӕ сын кодтам. Кадджын мадзал у нӕ районӕн, стӕй ӕнӕмӕнг ацы бинонтӕн дӕр. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, иннӕ аз дӕр та нын кӕй бантысдзӕн ацы хорз куыст адарддӕр кӕнын ӕмӕ фатертӕ кӕй ратдзыстӕм фылдӕр бинонтӕн, ууыл.